Ania kadi ti kayatna nga sawen iti pammati? Ania aya iti akemna iti biag iti maysa nga agpammati? Pammati, maysa laeng nga balikas ngem ti kaipapananna nauneg ken nabagas. Ti pammati adut inna kaibatugan, adut inna kaiyarigan, adut inna pakaitarusan no pannirigan ti pagsaritaan. Ngem intay man ngarud ibasar iti Nasantoan nga Kasuratan a kunana didiay, ti pammati isut' puon ti namnama, maysa nga panagtalek kadagiti bambanag nga ur-urayen. Ur-urayen nga uray ditay pay nakita, patientayo nga dagitoy ket mapasamakda. Pammati ti ababa nga sarita, isut' pakaisalakanam no tungpalem iti Dios nga inka nagtalkan. Iti serrektayo iti krusado, maysa daytoyen nga panagpammati. Ta saantayo met nga inawat iti marka iti kari no ditay namati. Ken awantayo koma met ita nga agserserbi no ditay inawat ti Dios nga intay pinati. Wen, ti Dios nga mangliwliwa, baon nga maikadua, maikatlo nga persona, Espiritu ti Dios ken Espiritu ti pudno, immay nakipagtaeng ken nakipagyan kadatayo. Nangibangon iti iglesia, pammati nga krusado. Mangadal, mangidalan, mangisuro iti pudno. Ta ti lubong kadagitoyen nga tiempon, lubong nga ditay ammo no kasano nga nabangon. Rinibo-ribon nga pammati kaslada nagtubo nga uong ngem adda iti pagilasinan ti pudno nga relihion. Relihion nga krusado. Datayo dagiti kamengna, datayo dagiti arbanna. Naayaban, napili ken adda markana. Datayo dagiti bunggoy nga soldados ni Ama. Soldados nga awan at-atrasanna. Mangirupir, mangikalintegan ti pudno nga doktrina. Soldados nga saan nga nakapuy, saan nga agdudua. Kaibilangtayo nga armas dagiti sasaona iti Biblia. Ngem no ti pammatim ket aling-aling wenno baring-baring, ania ngarud ti gunggona nga awatem? Kaarigmo itay kingking nga agtudtudrep, nga adda la anginna bassit, apuynan tay naiddep. Ngarud, no ti lubongmo ket nasipnget, lubongmo met tay sumipnget. Magmagnaka agkarkaradap ti la adda inka makapkapet. Kasta ti ubbaw nga agpammati. Simrekka agpayso iti dalan nga nailet, ngem nakemmo met tay narasi. Ta ti puso, panunot ken riknam, maipalpalais met iti sabali. Kabsat, kunam krusadoka. Apay ngarud nga inka pay la makipagramrambak iti ulbod nga Paskua? Apay nga adda maitinnag nga pagalagadan ket agtukiagka? Kakaisuna nga aldaw iti Domingo, dika pay makimisa. Sinukirmo ti Dios, sinukirmo pay ti iglesia. Agriingkan, kabsat, ta addan maipasab-ok kenka iti nalinteg nga biag ken pudno nga namnama. Kuyogam ngarud ti aramid ti pammati nga adda kenka, tapno itedto ni Ama ti naikari nga gunggona. Sakbayko man nga ituken daytoy nanumo nga daniwko, wenno iti putar nga aggapu iti nasariwawet nga panunotko. Innak man pay mangibinglay kadakayo iti maysa nga pangngarig iti pammati nga sigurado. Kaarigna itay mula nga intunekmo, nga naikkam iti umno nga panangtaripato, dumakkel, rumangpaya, ket agbunganto.